Hakan Bey, Türkiye'de ve dünyada doğal afetler arttı. Daha da artacak mı? Bunların sebebi nedir? Bu Tevrat'ta da, İncil'de de, hadislerde de geçen olaylar. Peygamberimiz bu olayı da belirtmiş. Gökyüzündeki bu fevkalade olaylar Mehdi'nin çıkış alametidir. İsa Mesih'in de nuzul etme işaretidir. Ahir zaman alametidir. Artacak tabii. Katlamalı olarak artarak devam edecek.